Iswale azirtirtu khan Jerusalema zudate ku tropui ber kalhen kut an mangvea kalhen kut kha in la siam kalhen kut su kalhen kalkan ti na ania pathianin Israel fate ai kupta ramachanga ashwai chwa sia tringna ani Iswale azirtirtu chuan pindan chungnunga zanria an kil hawa Iswa chuan athit huai don ti asia a zanria an kil ho chu an kil ho nun ber ani to don ti asia ta wangin a ursun hle meya Iswa chuan chang ala a aphela azirtirtu hnena chuan a pe a hei hi ka taksa in aya pek tura chu ani misia trengnan hei hi ti thin ro u ati a Zanria an eizo chuan no chu ala a hei hi ka thisen thuthung thar chu ani in ai chuak tura chu ati a Iswa chuan ama sia trengnan changle wain chu eya in thin turin ashila Zanria an eilai chuan an zinga pakhat chuan alaman tir don ti asoi chuaka azirtirtu chuan kan zinga chutiang thilti tur chu tunge niang le ti in anin zot hloma chuti lai tak chuan azirtirtu zinga pakhat Juda Iskariota chu achuak tanal meya Iswa mantir turin akalta ani Zanria an ei kham nu chuan an sai khova olive tlang lama huan pakhat Gethsemane huan akal turin an chuak ta a Gethsemane omchia chu siak sor khur tina ani Iswa chu min an bor boy hle thina a remchang anei phot chuan a tongtrai thina Gethsemane huan an thlen po chuan tongtrai turin akal shangta a akyang alo omve turin azirtirtu jinga mi petera Zakopale Zohana te chu ashwai ve a zirtir dang te hena chuan so takawa tongtrai chung zong heta hian lo thuro u ati a Isuan Jerusalem Zanria an kil ho lai tangdai to khana thi tur tu ashelok feka amel maten an mananga an soisa shepanga molpho takin an lati hlumdon ti asiat lok awangin alungai ema Zirtir pathum ashwai shante hena chuan karilru alungai ema thina khophia lani heta hian om ula mi ven pui ro u atia Iswa chu tle min akal shang leka bokhupin pathian hena atong traya kapa engkim iti theya heno hi ka hena ta la son ro Nima sela keima thu ni lovin nangma thu ni zok ro se atia Isuan heno ati hi enge ni ta angle Isuan heno ati hi atwar tur thu asoina ania ahma lokathi no omchu pumpel achak ema ma se apa pathian thu a oi ema wangin nangma thu ni zok ro se ati theiani Iswa thu oi em sia hi amak intiem athi na turpo ni se pathian thu ani phot chuan zo mai turin a in pe ti na ani Zirtir pathum te hne na fathlen chuan an ni chu an lo hila Isuan petera hne na e khai nangin dar kar khat po mi ven pui theilo ani mo Thlemna in lu lo nan mi ven pui ro u atia tongtrai turin akal shanga athlaphang ema thahnem ngai le zwalin atongtrai le a Iswa chu alungai ema wangin wana tangin vantir ko pakhat ama ti har turin anena aronin lara alungai ema wang chuan athan chu thifar lian tak angin leya afar hialani athan thisen anga far hian Iswa lunga isia tilang chiang hle ani tiru
trai turin akal shanga athlaphang ema thahnem ngai le zwalin atong trai le a alo let le chuan a zirtirtu chu an lo mu hil le mana an mut chwa avangin I chuan hnena chuan in phat moi ngai na po an shelawa avoi thumna atan I swa chuti tak zetin pathian ma atong trai le a voi thum atong trai nu chuan a zirtirtu hnena chol to ro u atok to ngai te a hun alo thleng ta mishing fapa hi miswal te kuta an man tir don hi tho ula ikalang u ente u mi man tir tu tur chu alo nai ta khi ati a chutia a soilai chuan mi pui an lo kal khom huma a then chuan mei cher an ron chi a then chuan tal tumte chem siam te an ron kenga wan lama chuan an lo kal khom khup meya iswa chu an man ta a chuve le petera chuan aron man tir tu te jingani I kham lal berboi malka beng chu sa thata meya ma che I chuan petera chu achem da thatorin ashila abeng acha thak chakpo chu I chuan ati dam sak ngalani Iswa chuan pathian thu a oi wangin atwar tur shelok ma che tlan chelo le hi ro lovin atwar ta ani keini no pangte po iswa in thu a oi ang hian ti tu ta emo she ompo twar donila pathian thu kan oi tlat turani kha khawina kan zirlai zong chu ani